tulis. Nah, né suba aling-aling di lemah tulis. Saja. Nyak ngelénténg, nyak mato. Dang. Oh, riwus sekarang seguna ngaraji busana. Iya, tuan pola suara ni Kang Wong. Iya, iya, begilawan. Titiang parekané kaki sareng ngapul ayat tangkil mriki ke Karang Kepatihan. Patut. Iya. Sangandeng sarama. Sedang iwan yan lawan. Semadi. Ada apa? Jerakan kugapul tuingani. Wah, inggih titiang. Deleng, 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 deleng. Pamijilan sirang patih jagal mangsa. Wah, apa koné, apa artiné? Cingakin iwasin. Oh. Ri sepemedal dané Gusti Patih. Oh, inggih, sampun. Cingak titiang. Oh, gelung candi rebah. Woi, nganggén gelung candi rebah. Tumbén. Ada. Beneh, betumbén letak kan naé. Ikén. Abang-abang kan isi. Bawang kan ngigel bersih. Iya. Gelung, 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 gelung. Sampun. Oh, ngaran sekunang raja bosar gelung candi rebah. Ri sampun angan palungguh cokor I Gusti ngrangsung ri sajeroning busana kepatihan. Wah, Badung Masoja sarwa manik manila. Letak kenci. Woi. Badungé misi soca sarwa manik. Meh. Wah, kampuh diri kanaka. Saha nyugut senjata lian paros. Wantian kabinawa sirang patih. Inggih sayuwakti. Asesaputan gringsing panjalu. Bener. Anglit keris alian paros. Woi. Tabing wijang lemah tulis. Nénten nyaman pada malih ini kawéntenannyané. Woi. Sang kesaman. Hei! Titiang. Bol! Tiang. Jam kuda né, Bu? Jam setengah 4 tuh. Balik kita aerobik. Ampun, ada kini robek, malih kaki ampun uyun niki. Da cai sumenang saya yén pangiring, lumiring sirang patih. Patih séhat kita ring suing kuéné. Nggih, nggih, kénten kaki jagi ngiring durus. Kuduang teneng mama kolem di belakang. Nggih, sampun cingak tiang pacingak angtu kantun merah. Oh, tangian teringan ika. Oh, bangun, inggih. Titiang ngiring. Nénén malu, nénén malu. Ganteng patih. Wih, luar biasa. Cek macenes. Ayu muji-muji. Titiang nénten muji-muji. Ayu muji-muji. Nénten muji-muji. Titiang ganteng. Nggih. Terima kasih. Untung, kan? Ah, oke. Tumbén nyaluk helm baru. Hei. Inggih, titiang. Wih, wih. Aduh. Mundur sesai ngigal bénjang nganti nak jaléré. Ketaban laku niki jalé Ratu Benang Kauh. Kenapa? Bréngméng. Nah, apa gedému sebenarnya? Dengan Dia bos keras, lato-lato kelihatan. Gaya kan mau lano bolong. Eh, yu. Ada. Sing inget-inget nang nak rago. Kadén aluh dadi patih, kadén aluh dadi tabé widan tulang manap, dini di jagat. Bayung apa namanya? Bayung Gedé. Ayo. Ah, Lemah Tulis. Lemah Tulis. Kanti sing nyai ten jaler, Pahlawan. Woi. Mangkin. Ngoyong. Ah, wah, si kantong mabating. Nak kéngkén Pak Patih nyaluk celana. Eh, Pak Patih. Misi mabating. Bingung nasib. Woi. Kadén titiang bingung. Ling jam kutus arah-arah nih. Dini di jagat. Apa namanya? Lemah Tulis. Aing tengkulak kangin ke tulak aja. Jam 4 mara patih misi kedék Ibu Sinis teton. Nak ngerti ada ngerarah dan woi, cara bayu kawin. Bangké. Nén, nén, mau menggending, aduh. Bangké. Tuh, marung ingat-ingat, apa tadi pakai setan, ya? Oi. Nang. Nang. Nih, kan mesti ngang-ngang cara Vespa mogok gitu dia. Siap, barengan. Sangkep saman teman tri. Sing celana rombék. Oyong. Bal. Diwang. Wah, gitu. Wah, gitu. Aduh, aduh, aduh. Cik. Lihat. Pak Jino. Oh, napi sautné? Buruan. Buruan. Oh, gitu. Oh, buruan, oh. Oh, iya, iya. Belang nang memuni. Oh, iya, sama. Duran sama. Iya. Sing gitu. Men kéngkén. Ini bener ratu-ratu cang ini. Sekenang naé. Tenang, tenang, wir, tansaka. Sawang mapasang. Ya. Ya. Dados mangan-angan Palungguh Cokor. Mangan-angan itu arti sirang pati. Menawi té wénten tel bebaosané jagi pacang karungkul durusang titiang parekané sampun saya. Ana ngruwut tentri kang kadi nurbita cerakan kumaker wangsa. Paman, paman ngajak dadua sing ada dadua tetelu né bakal raosang gelah jani. Ah, inggih durus. Papan sukseka gati kanang sirang Prabu Mariwanta ing Kadiri Raja. Mapan sukseka kawéntenan Prabu pamekasé ditu di Kediri Raja. Bener. Sungsut ring kayu. Mapan rugena ikanang jagat Kediri, wet pangeristan pun sira, antek-antek sriwat nadimirah. Pangaran Ki Sumawang. Sumamang. Sumamang. Wah, guminé jani dini di Kediri sing jauh ada lén. Ulian antek-antek I Walu Raden. Sisian I Walu Raden Dirah. Natan surut ngawikanang lukikanang jagat. Ya, sing suud-suud nyainang uug gumi dini pamekasé di Lembah Tulis. Bener. Iya, iya, teki sirang patih, di nutur itu kapira nari sirang Prabu. Wénten minakadi bisaman Ida Prabu pamekasé majeng ring anggan Palungguh Cokor Gusti. Lama kanisidan merjaya tekina sirki cemamang. Nah, mangdané merjaya, mangdané ngamadiang iya, Mama. Mapan natan surut kami karena kasmala mereka nang. Mapan sing suud-suud, ayo wong ini di jagat. Ah, inggih. Yan sampun panumayan ulun beprayo. Merasta ikanang turat maka madaten jagat. Nah, mangda prasida ledang anggan Palungguh Cokor I Gusti ngamadiang nih Sumambang. Kéwala kasama kena, yatna-yatna kita tut lampah sira tuan tu. Dalem pucuk madaten jagat. Totane titiang dados parekan. Wantah ngiring anggan Palungguh Cokor I Gusti durus mangarti. Cia! Loh. Tabang, tabang. Asik, kesatu lemas. Nata suwe sampun prapta, mari ancak-ancakin jagat. Seksana. Ah, lama. Aduh. Adi pistol. Hah? Gresik. Tembak. Tembak uli dini. Bena Sang Kasina Trio, yén cai mara waspada. Né Sang Kasina weruh. Angamet ikan karga. Nggih, yang jagi ngayah. Sia! Ah, serueng gitu isiné naé. Kurang musik, kurang musik. Once again. Kéngkén cara nak bebainan patih itu dia. Tuh, benyang yang ke ngayah, jineng nang lengis pinyuh, Dik. Karuan pikarat. Jeneng nang lengis melah apa, Dik? Dem si mengkeb gitu kedek lu. Sia, kerja. Ah. Iki mangaran pusaka Ki Tadah Bang. Apa artiné? Tadah ngaran amah, bang ngaran barak. Tadah bang? Amah barak. Kenen. Alias mangkarak. Wih. Tumben ada nang alih patih. Ning ngenin sumamang tetanus leketok boy. Mamangsu. Sumamang. Bading. Lip, lip, lip. Mamang, mamangsu. Saya ngajak kamu, Sap. Bebading, bebading. Ais. Cara ngidep jangkrik dia. Sekarang, sekarang. Ada liak bangkas-bangkas. Apa liak? Dan sampun mengerang sukang yoga. Sami kulit nyama batin. Kadi tabuan patropos matan nyemal oglot pelung. Uli, uli, uli. Itu. Yukti kabinawa pangaristan. Kéwala yang tan rempah mastaka bau kiwa tengen. Natar mamudi sirang pati. Kala kéné nah saja sakti aéng iba. Men sing pegat kadi rasa liman waké kiwa kelawaning tengen, men sing pegat baong waké, waké kal sing mundur sepakat. Nah. Hi, Bul. Iya. Atas aja dulu. Sini ngalem, Bul. Nggih. Titiang mangkin jagi maca jingat. Mah. Ah, kilo johné nih. Siapa? Apa misi sama lihat? Bul. Dah. Adéng-adéng cai matindak dija ciné, di umah liaké. Patut sing tiang ada undang ditu bedek. Dah ngelén-ngelén, dah ngelén-ngelén. Atuh. Aki. Waris. Ah, uluk-uluk kaki. Kuang jok, kuang jok. Bohong kamu orang tua. Terus, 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 terus. Kéngkén né. Ada apa? Lumayan lah, uli drika ka driki tu. Ilang asam urat. Bak tupok, bak tupok, bak tupok. Wis, boya patih perintah ki. Ning, bener kuasa. Né masih kita nyak. Kantun, kantun aturu. Saya 30. Nggih. Wah, dong luung. Bener basai nampang apulas. Jak penéng baé sejingkangan. Ada. Dan gampang. Sotané madados ka sinatria tan wenang yén mademeng satru ritatkala sedang masaré. Né jani bang pamungkas. Tawang apa né? Napi nika? Bunga mitir. Né taén dingeh tiang nika padang maling-maling, taén bunga mitir. Kéné, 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 ambu. Yang penting ilmunya mujarab. Kecil barangnya, besar khasiatnya. Woi. Né buat anak buah cingpet né. Woi, bener. Ois. Ayo, nak lima setruk niki. Ya, durus, Su, durus, Su. Muat. Lu nak uyut, naik mantra. Mitir, kingaran mitir. 5.000 ya kilo. Mani, yén ada. Lurus. Wantian barang sep, sep, siap. Nek kiak pasti pulas. Hop, siap. Woi. Kuang joh, kuang joh. Nggih. Kuang joh, kuang. Ah, cang sing bani, Mas. Sampunang malih akéh mabebab. Cang, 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 Bang. Ya, ada, Mang. Nah. Liak padat, apa namanya? Sumamang. Ayo, liak. Ciamis. Ciamis. Ah. Ciamis. Ganda Amis. Ciamis Jakarta Selatan tuh, ci ngawang-ngawang, ci. Bandung. Nah, jadi mati. Ada, ada nak ngancam pangsekan, matantangan. Apa gedé gue? Wah, wayah. Lambih nyonyo. Durus satu, durus satu, ada mana tuh? Liu gitu. Ayo, dong bisi ningkang. Mesti lo kesap kita bertaruh ke tedun. Bang, bang, yang kita jadi sumpeng, lo nggak sedok. Istighfar, istighfar, istighfar. Sira kakek nang adu niko. Iman kuat, Imron sing diak kali gaé. Ngajak pentil. Aduh. Durus satu. Le, le, mau yo, injap naik. Nek mau santi ngukur nih. Ais, beh, kenyem nih cara Rano Karno gitu. Ai. Hei. Sebelum aku tahu. Dah, kamu mati Rano sih sebelum ku tahu. Begadang, jangan begadang. Mau jampak, mau lemah nih. Tuh, sila lampok. Tuh misi mengkap gitu. Yén sing ngelah ipo, né sing misi helm pati. Jak ada, Mang. Jak mati aja, yo. Terus, lod-lod nih. Lod. Daja-daja nih. Apa nih benang nih? Paling pukul dah ya. Tuh, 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 tuh. Ah. Pun. Cungpek, cungpek. Weh, budal, budal, anak buduk, budal, budal, budal. Yang durus pada, Mang, pada, Mang. Orang manciang ngarang sok Sang Hyang Pasupati. Nah. Sing serem tuh. Ampun. Bos. keras nyeh patihé, bes keras strés. Nyén orang nyem. Patih nyem, PKK nyem. Woi, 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 woi. Nyem PKK. Sampun nyem napi? Nyem umum. Bendan kal ngamatiang Rangda né. Ampura, ampura. Matiang. Ampura nggih, Bu, ampura niki nak pulang paksa uli di rumah sakit jiwa. Ampura kari masa pemulihan. Sia! Tok Déwa Ratu alon-alon Gusti Patih. Misi salah rumah. Ya, sing ada ngangkat dadi patih. Nah, kebenaran sing ada patih, yo kan. Nu bensin. Iya. Alon-alon Gusti Patih.